Chokihola Mini Stadium along anam keso arnisi angbong tangka 30,000 pon nangji pu pen ajok Chokihola Higher Secondary School pathu aklam alongsi puthot Longbi Chidu Karbi Talent Hunt atum ahin pen lun kelun audition ke-en ponthu. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola along sitame CM Dream Project pen Mini Stadium Auditorium Hall Chokihola aphan ta panongsi kimpi ponlo. Bangso Mini Stadium kedamtang Paipai chiklo niphai 19 arnisi ingpu ponlo. Longbi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition Karbi Film Society atum ahin pen patirpi ponsi along along kelun audition en ponbom vangbomsi Chiti achiklo niphai 30 arni Chokihola Mini Stadium along kepadoji aphan arni hot ponlo. Bonta Nilip Sport Association NSA atum pen Mini Stadium along jongsi doji pulote arnisi 15,000 pi nangji pu pen anam ke-en keso parpik ajok dopon un-edetsi Chokihola Higher Secondary School pathu aklam alongsi audition en pon nangkoklo. Audition ke-en pon along kachepate atum aphan kangkrung kangsai mate Judge S.E. Kathar, Prasan Tisso, Nika Tokbipi atum ahin pensi lun kelun atiot alamthe langdunsi ingkrung ingsai ponlo. Kelun kachepate atum angthek, result abang, lun kelun kijumepik abangphu bangphi atum aphan adim along amatsi mega audition entry card abang piponlo. Lapen ajahak atum abang aphan ke Facebook page Longbi Chidu Talent Hunt pu alongsi longponpo pusi Karbi Film Society atum ahin pen pachinipon. Nilip pen Philip Tisso, Lotiki News, Karbi Anglong. Ya, korte ingjir atum aphan, Karbi Film Society lapen KCS ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Jasemet pet lahenlo, nelitum Longbi Chidu Karbi Talent Hunt pu Karbi Film Society ahin pen, 2018 aningkan pangcheng ponlo. Halaso aningkan penang an chepatelo, nong-e ta pi ponlonglo nelitum, cash prize lapen te trophy, certificate lahai ta pi ponlo, lasi penang, vangbom vangbom pen penang lethot ta la, Karbi Youth Festival, Sertalin Ketalon, labangso amen pen, labangso kepachethang amen pensi nelitum puthot, ne Longbi Chidu Karbi Talent Hunt singing competition, labang track pen kelun, jasemet karaoke pu ta pupu, laso mathadamsi nelitum Karbi Anglong atok anu, labangso kepachethang lapen te penang an, lunsepo lunsepi kacharli atum, lunsepo keman kangtung, lunsepi keman kangtung atum penang do, lasi alanglitum aphan labangso kengkam isi angdeng ves tame nelitum labangso angsong paleji aphan, labangso kabor-idunji aphan matha ponsi non atok anu, Karbi Anglong atok anu ta labangso audition abang bidamlo, lapen pini, Nilip ahavar vangbom vangbom pen dak Nilip ahavar tame nelitum la Nilip ahavar bangso lun, kelun kacharli mate kethek abangphu bangphi atum aphan pini penang an ingvai ponlonglo, lapen te thek ponlonglo, lapen, pini lethot ha Umrangso along sitame, lasonsi hadak ta non ingvai bomlo, lasi vangbom vangbom pen non ephrang kevang sita penang an adim dolang, lasi lundunji aning hang pu atum pulo tangte Karbi Anglong nohok audition longle pidun ta chok, mena havar ting-ai nangne, jongsi dak tebok he sitame pini asai pini akitikuk dokok pulo tangte lalo. Lapen, jasemet abangke lahelo, ilitum, la ove kimi atum aphan, ove kimi pupe, nelitum non la non kemang pon abangke, la saru an ningkan 15 pen abat. Ningkan 15 pen abat an abangke ho, saru an sitame, lun kangtung atum abangke labangso lun pon unlo. Lapen te nelitum non, la along along ingvai-et pen pulo tangte Diphu Taralangso along mega audition pu ako bithuji. Haladak pen ingvai ponthuji. Lake bang 50 pone, bang 30 pone hadak mega audition det pen kangvai abangke nelitum judges kadokave atum pen, chingvai chingsaisi labangso abangke la alangtum alam ateng pensi nelitum bangso abang biponpo. Lapen kehai abangphu abangke, first abangke 50,000 anong-e piponji tangka, lapen te trophy certificate, lapen te adunthu abangke 30,000, lata, lasonlo trophy certificate piji, lapen te third prize ingdeng thom nong-e abangke 20,000, lata certificate trophy piji, lapen te isi pangdak pon do nelitum Karbi Anglong ahavar lapen angtan ahavar kedo-an audition kipi pen, kipidun pen kethekthe nai abangphu aphan sitame nelitum pine sonbak anong-e kepajirri aphan ta kachesik pon ta do. Lasi jasemet pet lalo, la non mega audition pen chenglok kejut final an abangke Diphu Taralangso la KPH along, Karbi People Hall alongsi. Pini an jongsi langdam pute, long throksi long nerkep an dolo. Oh, lapen te non an, bang 200 ra, bang 50 lekai an pini an labangso, ingvai pon longlo, mega audition kipiji abangphu bangphi atum an ingvai pon tang. Tangte la nanglitum la mo final angdung kiti-an keleji aphan nanglitum round ko-an bi ponji labangso kachepate along? Round jasemet pet abang ke round kethom bak ke dokok tahai final an ke. Round kethom bak ke do nangji. Tin sum chingvai bom lang la judges atum pen. Seta kethom an abang ke lun nangkok tahai lapen jasemet netum pulo Hindi lapen te Karbi alun. La hini angbong ansi netum laso abang ke kecheng dan than pon la hini a language alun abang si. Thak nanglitum la jasemet pini nangkelundun atum aphan kangkrung kangsai pon ko-an akesung lapen ko-an akejoi labangso aphuthak nangli ahin pen than ponji ma? Aphrangsi kardom pajirlo kadokave aphan. Kesung kejoi alam abang ke nelitum aphan abang ke nahok ta isivetlo apot. Kelun thek atum aphan ta ingvai ponpo, thekthe aphan ta ingvai ponpedetlo. Amatsi pini langdamlo neli chuher Volongkom Aji ta dodunlo, judge. Hadak dodun ateng ke bang 100 do contestant. Laso angbong pen kangvai pon bang 30 ta avechet bon. Pulote hadak abang ke kethek atum komchet asonlo, sitame pini neli bahar vanglo, kachepate abang bang 17 vet. Seta laso angbong sitame kaselect ponsi ke-onglo. Mane neli lang-etlo dak kachepate abang si kekom jong seta kethek atum ansi kevanglo. Lasi ning aronglo, la neli ning matha ke la-an sose lang bon pusi expect lo he. Seta asap komchet lo labang asap ning dulu la-an sose vang lang asonte. Mane nelitum ke atok ano pen kepangrum ponji aphansi kebor-i lasi along tin ta kedam mati di. Laso angbong pen pini abang asap contestant ma ong chenai lang pulo. Sitame lake vang atum anta thek soi sai sangde lasi ning aronglo. Tangte la jitu pini kelun pon kehai atum jitu nangtum kangvai pon tang amen, nanglitum komantu apor nangtum kepaklang ponji ma kachesik pon do? Result abang he. Result abang ke penap longpo. Facebook along, WhatsApp along, nangtum thek longpo. Mane result pini kisuman atum aphan ke daksi result on the spot si pidetlo he. Jumepik choklim pu atum aphan abang ke. Tame kisuman asap so pine kasik sak do chera atum aphan abang nelitum judge angbong ke isi marks pilo. Laso marks ateng si nelitum ingvai damthupo. Laphan pon nangji, laphan pon nangji pu ako nelitum chingvai thusi penap Facebook along pithupo.